Hér erum við með hágæðaál frá Össur til þess að smíða þennan fallega grip handa stelpunum okkar. Hérna erum við að rétta af öxulinn og planan. Hérna setjum við hann bara í fræsarann og við erum með 5 ásafræsara til að geta framkvæmt þetta verkefni. Prógrammið byrjar hérna og síðan telur hann hverja einustu línu og upp í 17.000 og eitthvað línur sem hann þarf að fara. Hérna er hann svo skorinn í það form sem hann á að enda og tekinn í lengd í rennifrækjum. Núna er rennibekkurinn að skera niður efnið í skáan á skálinni og fótinn á stikinu. Öldurmunstri hérna, þetta fína hérna inni í bollanum og svo er annað utan á. Þar sem að þetta er saltskál, þá verður það að vera öldurmunstur. Það er hann að taka bara í lengd. Og hér er hann stillt upp til þess að renna spíralinn sem á að vera utan á. Þetta er partur af ölduprógramminu sem er bæði innan í og utan á skálinni. Þá byrjum við prógrammið, setjum við í gang. Hérna er þessi glæsilega skál, saltskálinn okkar, og í henni er að því þetta er salt að þá verðum við að hafa öldumunstur bæði innan og utan og síðan kemur þessi fíni spírall til þess að skreyta gripinn og hefur ákveðna merkingu líka. Það getur verið ef þetta snýst öfugt að þá sé það til þess að sýna hringlandaháttinn á heimilinu. Þetta eru viðarkólin, smá kól. Það voru til í gamla daga sérstakar eldavélar sem voru notuð koks. Það gáði meiri hita. Hérna er sem sagt efnið í skeiðina. Þetta er þessi fína hófjöður. Já. Númer 5. Svo þarf það að fletja út hausinn. Og það var að snúa aðeins upp á legginn. Og svo lítur hún svona út þegar það er